Alas 4 kasubagong aga kan mag-abot sa Albay Gulf ang pinakabagong naval vessel kan Philippine Navy na BRP Antonio Luna FF-151. Antes mag-abot sa Albay, gikan muna ang barko sa Mavulis Island sa Batanes. Sigun kay Commodore Joe Anthony Orbe, ang pagbisita kan BRP Antonio Luna FF-151 sa probinsya, parte sa naman kan kampanya ninda na Oplan Bantay Layag, na obhetong mapakusog pa ang presensya kan Naval Forces sa national maritime boundaries. Kasabay kay ni, ipigbida man ni Orbe na nagpantulo sa Naval Surface Fire Support sa Rim of the Pacific Exercises o RIMPAC, ang BRP Antonio Luna FF-151, Agosto kanakaaging taon. Ang RIMPAC ay ang pinakadakulang international maritime warfare exercise na pigigibo sa Robes sa kada 2 taon. 2025 and one in 2025, one in 2026, ito na yung mga corvettes natin. No, corvette siya, although mas malaki siya dito sa ating frigate. No, mas malaki siya, mas powerful in the sense na mas marami siyang surface-to-air missiles. Tapos ang launch system niya iba, vertical launching system. Yun ang kanyang capability. Ugma man ang tagapagtaram kan Naval Forces, Southern Luzon si Lieutenant Regil Gatarin sa pag-abot kan barko sa probinsya. Maski kaya siya, bilib sa makabagong barkong pandigma kan Pilipinas. Sa Albay Gulf, pinapakita natin sa ating mga kababayan na ang capability ng Navy is nagmo-modernize na. So kung mapansin nyo, itong barko to isa sa mga pinaka-modern ship ng Philippine Navy, sa arsenal ng Philippine Navy. Matapos kan pagbisita sa Albay, nakatalaan na magbalik sa pagpapatrolya ang BRP Antonio Luna FF-151 ngunya na hapon asin pasiring na sa sur na porsyon kan nasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.